But wait, there's more. Let's not forget the warmth and hospitality of Tonga people. Let's not forget our magnificent friends, the whales. Calling all adventurers lovers. Tonga is the way with the epic lineup of sports, sea, and sunshine. So what you waiting for? Book your flight to Tonga and make memory that will last a lifetime. Mark your calendars, 24th of June to 7th of July, this Heilala Festival. We can't wait to welcome you with open arms. Malo Apito. Our Pacific Islands are scattered across the Pacific Ocean. 40 million square miles of the largest and deepest of all the world oceans. Our Pacific Islands were settled by our seafaring ancestors before white explorers even dreamed of reaching our shores. Some say that the vastness of the ocean isolates us and separates us. We say otherwise. The ocean has been a critical part of our lives through centuries. The Pacific Ocean connects us to each other, to our past and present. Our ancestors navigated these oceans using the sun, moon, and stars as a compass, and the currents and ocean breeze to guide their journeys. The ocean gives us life, hope, a sense of belonging, and identity. Wherever we may be, we will always be the people of the ocean. This is the kingdom of Tonga. Kokori whai pe ngai pata po sa ki ka mau to chai chai fi ki mo to ru ki he koro Heilala ki he Wharf ko na I Nuku'alofa ai ko e poni fo ki ko e fia ta lunga ia e fa na wi ki pe ko e Mr. Lunga Junior wano a uafa programa fo tu ni programa mari bito ke to fu ma hiwa tena we pa ko ia e poni wa wa he ki ra se tolu ai ko e ta ni mo ke ta walu ta hiwa ke ta ta ua pe mo tau tātolu ke tā whitu. I he klubu uruaki, tau nima ke tā walu ke toko tolu nau kau ki ai, koe tau hiwa ke tā ua, koe toko hiwa ko kau ki ai, pe koe tātolu ke tā whitu, koe toko whitu. E kona tolu ia, tena we pā ki he ingoa koe a koe Miss Taulunga Junior wanoa uafa. Koko koe a we programa ia ngā tamisi meheni, tu tai whakaparangangi. Lotu ka matai whaikau pure whaponua Tongatapu kusasi o Tonga, whaikau naftalai kawa whau maire. I whaere atatari e purilahi, putnga wetak mamata mawhlau e viwa, e William Takau, e whawhiloa ki lewa he whakatau kei, ai kau whakamau me atita koea, ki he poni, ke whakatau kei whakoea ki he poni, ko mirika po mana, o e sama lunga i e maa koe ki hanga whakaponua pa matala, Tuku'aho. E kamatarewa ai klupuloaki, I Halaevalu, totolu kui ai, hoko ke kluponoa, hiwa ke tahaua, toko hiwa kui ai, hoko ke klupono tolu, tātolu ke tāwhitu, koe toko whitu. Whaere whakamalo e tara ki tawa a Destination Development, but ngai tak mawat me wlau e wa Anthony Koka, whagrewa pare whea hi, taulunga ko ia e he whini no tupa be kau naftalai kawa whau maire.
ko ia ngai tam si miheni ka mata ta programa ko fa ta ke ko ke poni ko o sa malunga ko ia na do ki la ko ke wa ki anga fa fu no ma ta tu fa ro Amerika pomana milika pomana ko fa dong ta o pedalaki i he fa fini ele to wa fitu poni ma te la ulere ka kato atu ai programa i ele teo me to ki hiki ele teo ki he polo ko ia ko fa ko i pare pomana tu century ko i time ta tapo ko live stream ta tapo de live ai polo ko ia i para pomana century live at moeni me he kolo Heilala ia me he Wharf ko Vuna ko ia wa ka mo ta o fio mo mo to lo te ta le mo to memory fo malo tu ke ngai fa le ma ko fa me America pe ki se mani ko sia ina le fa me fa le tol mi ai la mo mata mai ki ka Tonga pe be o ki no sino mo aseria pe be ko ta ka nga fisi ai tu dak ma ko ia no fa ga ke mai programa mo pa ko ko nga mo to do fa ko dai ai programa ho ko ko bong bongi ko sumbalala i hape no ko sa fo pe ho ka be ki ko bebe vai con mai mi ai tava ko ia o e mata da Nuku'alofa pe bo ki be hongfulu ko kamata ko ia floti kamata me be marunga santelu o ha ape mai ki hala ta va ha o foronga me hala ta va o lo to Nuku'alofa fo ma heni ko lo Heilala nga tonu ai o ka osiki ni wafu tava ahau ai te tau kau ka to be ngai programa ko ia pe ke ngai programa ke ko ko pongi e to ka to be no kai ke gi le programa me hen pe be ma ko mana to atu o me fo mara ka mo do lu ta ngai pa ta i vale le programa ko ni ma ko mara be foki ko e do ta ko ka pongi ko e ta ma ka wa ai e ka mata pongi ai i Halaevalu live stream itu ia pe ko e fitu a pongi ko e guarda frafe ke mo ka ka mata tau tu wangi ki Amerika pomana tapu moe afio ai tai ha mai i o tau lotolotonga tapu moe hau e fonua ki ngi tupo ono tapu moe tahine kuini Nanasipau'u tapu moe tama pilini skalauni tupau toa ulka alala moe fale o ha maafu tapu moe ongo whakaafi whakalangi o e tau katoanga fe auhi mistau olunga junior o wike Heilala wa fe wafa Highnesses Halaevalu mata aho Tuku'aho pe mo Highnesses Nanasipau'u Eliana Tuku'aho tapu moha mata pule tapu mo e palemia wa gava meliku mo ho e ki me mi pa kabineti e sea o fale alea mo fale alea o Tonga tapu mo fai fekau pule vai fonua Tongatapu e sia o Tonga naftalai maile moha alotu tapu mo tale kita pule o tak mamata William takau pehe ki kau taki ngaue kau sponsor kau whakamau, mo kau whakaafe, mo kau pou hono ko toa pe, o tau lo nuku, he kolo Heilala he houani. E tuke a watu ai whakatapuni, he hou e ki mo kakaio e whonua, i tongani, ia mo hatapa peo e kolo pe, o mo mea mai, he whakamafola lea, mo e ata he ngalu o pe, pea pehe ki he leti o, i he ui ai o tu wheleni te, mi he leti o Tonga, mo le tio Broadcom valu fitu poini nima. Talangata ia te au fai ki tua mama o atu. Kai ata ke tongia e fatongia, o e whakatau kei, o e polokalama o e fiafini. O kole ke kamata aki e tau malali o e fiafini halotu. Pea ko whakawhe i hene tangata eik fai whekau naftalai maile, ke ne lava mai o tataki tau tolu i halotu. Vai pegar pure, se é Tonga, vai por uma Tongatapu.
Naptalai mai. Whaia taulotu. I hoa whai tamai, mai alo, mai lau maari e maoni. Uki ai he punake ki mautolu, tau kau ke whamalo ia, tamai alo lau maari. Kau e whahinga o langina, kau mo mamani fulipe. E o tua, o mau whatoa mape i o ao e whieitula a whakai whiawhikoen, ka koe whai te tuku ia e tumtumu e tau. Ke whaha e mau fia ki ho a fio. Pe hange koe e ko ako ne kina ki mau tolu ki ai, ke ai hatu i pia peluki, pe ke ai ha elelo pe wha mo oni, koe e ki bea siso. Whawhita i ho maulau maari koe hui koe kei alo maari pe halafononga o ono i laka anga. Ofa bea moe tau i ko whai he wheit una ko mau toloto monu i ai. Mau hanga fie atu wheit ulan ki hoa fio. Ki whamoni pe ke wheit una o ki kaito iai mua taha ia ka koe a fiona pe. Whawhitai o maurau maari o ku angiolai mea hono kotoa he whiawhi mau iai. Pihange koe a ku ki mau tolkia he punake eki alo ofa mai ke mau whanauni. Pea ke maru i ki nau tolu i he mama urini. Koe mau lotu ia, pea mo i mau kore i he wheitula a whakai whiawhi kone. Koe whawhita i ho maurau maari heu kei tuu pe ai o ngā maafu. Pea ku kei ha kino i fie pe kono ngai tala noa i halafononga mahina tumutumu e tau. Tumo ake o fie o ku kei toka pe merino i Tonga. O kei lako fua lelei pe ko mautui tamautupo wono. Taine kuini Nanasipau'u. Whawhita i ho marua maari pe tampunis kalauni. Boto au kalala, tahine Princess Kalaunis na i tākala pia mōna whare pō. Whawhetai ho maula maari be tahine Princess Pure. La maari be tamakatungi ka mai houei koe whanua. La maari be paremia, ka mai houei ki unaunga ue i e kapneti. La maari be sea wharearea ka whawhonga whiri e kakai. Pe whawhita ia i a maulau maari e whama opo ko whai he wheit una ke i tāpua te leipe kau taki lotu o Tonga. Pe ko mau hanga atua i pe moi loto whiwhia. E o tua. A whio mai ke wheit ula a koeni. O me a heni e ngo tahi ne princesi. Koe whawhi whakalangia o i ngawe anga o e pōni. Mea mai koe hui koe whanau. Pe moe tare niti nā ke whaka te ki nau tōru. Pe ke hā ele mai. O ke a whio ki he ngā ua te nau whai ki he tare niti nā ke oange. Urea ke ai he apostolo. He hā ngau te mou whai. I he ngau e oe pōni whai pe e huawhau e eki. E o tua. O mauloto kore ki ho a whio. O miho o meri no. Whakakoroa aki ai whiohi angani. O mi ke kau whamau, ai whamau totonu. O mi ke ateki mau toru, ke oua nā whai ange, ko mau whainga mea ke ta takai, ai ki whanau, vare oi po o ku mau iai. So wa mau ni oni, wa mori ala e hawhiona. Toko ni mai holau maari e, pia whakakakato mua e ngāwe aia ku mau hanga atu koe ki ai, o no te kina mai wahe, puke utumarere, pea utangi whakatō pīkoi. Ke he pē, i he pōni, ki he tamai moi whae, ko moi mai i nau whanau, ki e ai horangirangi. Tāpue kina whakataha mua ki mautoru, whakakatoa ia i mau amanaki, lotu ia makorea klaisko alo, kako mau whamo uia e meni. Malo. Whamalo ki he whaiwhekau.
Naftalai maile ka go e whaiwhikau pule e vai whanua Tongatapu i e siasi o Tonga he lotu lelei ko whea ko e kamata e kātoanga o e whiawhikoeni. I he whainga maali e koe ni o ko whakawhei a e CEO e pot ngau e takumamata mo e whalau e wewa William Takau e ni whakahoko atu a e lea talitali. Alo. Tapu mo a fio ta ha mai to Tonga. Tapu atu mo ha o Tonga king to Pogon o ma Queen of Feina Tonga. Nanasipau'u. Kata pa te Princess Kauni tu po to Kalala ka ma Princess Kauni. Sinai takala tua. Wat foke na fakatap make ke ngo fui lupe o to palasi. Princess Halaevalu mata ka ma Princess Nanasipau'u Eliana. Fakatapaten ka pasmat o mahau ek. Fakatapaten ki he lotu lelei e tangata ik whaiwhikau i he whiawhini. O ato hena whakatapu ki he talawhikeu lahi o Amerika ko mea mai he whiawhini. Kau maa kau whakamau. Fakatapaten ki ngahi fofongai whae, ngahi fofongai tamai. Kau whine mui, o lava mai ki he whiau hi mis Heilala o ua noa ua wha o kunau kau mai ke polkama. Ka ni, lama o i ke polkama. Whakatapo tēni ki he whanau. Koe polkama e pot ngau tak mamata ki he wikendi na kamata ki pe ngahi polkama whanau. Whawhewhia i mo tare ni ti hiva. Whai mo e whiau hiva kakala. Pe koe aho ni, koe polkama taolunga, pe koe Miss Junior taolunga, ai whanau. Mahalu ku a whewia pe koe haa mea ku lahi ai ke whanau. Koe pot ngau e whakeanga whakawhonua ma tala tuku whaholo e whonua i he malu e tak mamata. Pe au ku mahu inga hono whatolonga, mahu inga upito, hono a koe hako tupu e whonua, e kone lau tolu e hoko atu ai langa whonua. Ko tau tolu pe mātua, ako me ngai wheala ke kua hiri, whai ha mea kia he lolo tonga, ke ka hao o tau whanau, whakatolonga te tau wanga whunua ma tala tuku whaholo. O whafuanga i ha tuenia i ki minista e pot ngawe, o ke ta ia mwaske la atu. Kau maa e komiti Heilala Festival, ai ko e sino e tolo kau mai ke komiti koni, ko e pote ma mawhai ke tak mamata, ka pe he foki ki he kau taha o ngahi business tak mamata, pe foki pot ngawe pe foki. Ko e pataloni, o tak mamata e tonga ni, ko tahi ni Princess Pure, to ka te mo whakatapu ki ai. Ko e le rava mai mo tuani aneu, ke whiau hi mau e whanau aneu. Pe ko e whakaloto lahi ki mo tuani e tare niti e whanau he lau mau. Pe nau ku pihe ke tāna ki mai me whau tala noa he tau fo'ou. He ko mai e wholau ewe e wau, whie mau e ke whau ngahi tala noa e ngahi e tau ngahi anga whawhunua, tala tuku whaholo, ngahi kolo tau o mai mei ai. Heu iha tainta tau e tau whakatolonga ngahi mea koe ni. Koe mau anga mo ui pēni ke tau kakai. Koe mau anga mo ui pēni. Koe ka veinga o e Heilala he tau ni, ko hok tonga, ko hok lau kau anga. My kingdom, my pride. Where ngahi mea ke tau lau kau ai, mo pore ai. Pore ai ho tau tonga. Pore ai he tau tuku whonua ki langi. Pore ai he ka whonua pe taha e Pasifiki o kei tolonga ai e burang whatui. Ka pore ai mo tau whaka vei koula. Ngah mea koe ni whi mau ki whakatolonga. Whatolonga. Koe tālanga u whakahoko i he Pasifiki. Ko hono whaike he hei ai takpa mata i he whonua ko tope. Whaike he hei. Koe tau wanga whakawhonua mo tala tu whaholo whaike he hei ai ki tau tolu. O ki kai ko matatahi ia, pe koe one, pe koe la a, ko tau wanga whawhonua, tau tala tu whaholo. Distinguished guests, ladies and gentlemen, it is a pleasure to represent the Honourable Minister, Dr. Viliami Waskela Atu, to welcome you all to this program this evening. This is actually the 5th day running of the Heilala program, and we are almost on the halfway mark. I was just talking about the importance of passing on and teaching the next generation, which is why we have
a lot of juniors and a lot of kids program, because we're teaching and building up the next generation. Culture and heritage is actually under the Ministry of Tourism, and one of our roles and mandates is to safeguard and to preserve our culture and heritage. Not just preservation and safeguarding, but also making it into a tourism product, where our Tongans can be proud of selling their own culture and heritage, and that becoming a livelihood for them. It is an honour, as Minister, to welcome the princesses from, it's very rare that they do attend the program, but it's very fitting that the Princess Halaevalu and Princess Nanasipau'u are here to witness the talent of our young and our next generation. But I'd also like to invite you to attend the ongoing programs. Tomorrow we've got a food festival here. We've also got our float starting at 10 o'clock. And then on Sunday we have the Whetungingila hosting praise and worship here in the village. And then our Miss Heilala pageants officially start on Monday to Wednesday. And we've also got a block party. It's not a party as per se, but you'll have different stages for different ethnic groups, and the Ministry of Tourism will be looking after the Tongan stage. So I welcome you all there, and I invite you all, without further delay, leva marana Tongatapu. Malo. Pamalo ki tangata XCO pot ngau tak mamata William takau I ono pafofonga mai ai tangata ki minista I he lea talitali o e hoani. O ko lea ke matanga ke tau paspasi mua talitali lelei ai o tamai ki whakakalangi o e whiawhini. Tahine prinsesi Halaevalu Tuku'aho, kai umaa tahine prinsesi Nanasipau'u Eliana Tuku'aho. I he whainga maali e koe ni, tuku mua ke u whakawhiloa ki atu ai o Tongatapu le kau maa e kau whiwhine. Ko whai a whakatangi ki ai potunga we ke nau tongia e whatongia kono whakamau I ai kau whiauhi o e whiawhini. O ku nau toko nima, pea ne whai ai whakaafe ai potunga we ki he ni ihi koe ni o makatuunga I he nau taukei, mo e poto I mo e ilo ki he tau whaiwa whakatonga pea mo e tau olunga o hange pe koe aku mo o si mea I. O ku kau mai ki he kau whakaafe o e whiawhini, a pase mata vi tau ni sila, kataka mo paspasi mai a pase mata. Malo, kau maa lupe haa moa I laiu, mo paspasi mai a lupe wha mole mole. Ko asena whau whinau, malo, kau maa metuli ki whakatawa, malo, pea mo keni kula. I he te bile ai atita, e whakahoko whatongia mai ai o ofisa koe ni me he potunga we, ko mele sungu pule. Pea mo meleoni wakapuna. Ko e whakahoko whatongia e whakahoko atu he kau whakamau, ko e ngahi kalasi e tolu, e whai ai whiau hitau olunga o e whiawhini, e iai ai whakamau e tolu, te nau whakamau I ai kalasi takitaha. O nau tuiwhia pe o whetongtongi he whatongia whakamau, ka koe whakamau e tolu ki he kalasi takitaha. I kai te toi whakaloloa ka tau hoko atu lewa ki he tau kalasi uluaki. Koe kalasi uluaki I he waha a tau nima ki he tau walu. Koe tau olunga uluaki ko lu isa tu ile ila. Lu isa tu ile ila, tau fitu, pea koe ne kau mai ki he whiauhi me he kolo kakala youth dancing group o Tataka Motonga.
I he kalasi koe ni uluaki o e tau nima ki he walu o ku iaia e toko tolu te nau whiauhi ai. Aia koe uluaki eni alu isa atu ile ila, koe whikaua ko kuini e seta me liame po uha sikuea, e a whikatolu mai a ana makalita whinau. Kita uleli ko katong yato. Kau patah beberapa ini dia war video point lima without live stream. Time ini Broadcom broadcasting. Udah dari fokus live stream ko ya me polo tu. Me ngai kulupu tau tupu. Ngai kolo o konua i tau polo kalama e fiafini. Kau mai Kupu talunga ni pia talunga ko e pana wiki pe ko e Mr. Talunga Junior wanoa wafa Kupu talunga ni mita sama Tonga Luisa tu ile ila Wa ka talunga tau fitu Ko hoku hingoa, ko Luisa, palu, wawahe atu ile ila. Ko e kulele mai me tataka motonga, kolo kakala. Pea mo sopo tau whaahau, kolo motua. Ko hoku tau fitu eni. O kua wako i he apiako ai pule anga i mua, kalasi tolu. Ko hoku teunga kakala, na e tui pehe kolo kakala. Ko hoku fasi tau olunga, koe pitu tau kai. Koe kau tā mea langi tua, koe kolo kakala youth dancing group, me he kolo kakala ai pe. Kata ka mo paspasi mai alu isa tu ile ilang.
Taronga whiaroa ki ia. Toa te kamata toi kaukahua mai lantua. Luisa tu leila tau fitu me tatanga mo Tonga. Ya kobe ya flosho na mapare pe. Ata ka mo te paspasi Tatanga mo pa Tonga. Luisa tu ile Kona pare ko uloaki. auhi fika uluaki o Tolo e ala fia paha. fini. Kai He tau ua motua ko tau watu. nima ki he tau walu. Whamalo at ki he kauta mea alangi tua me he kolo kakala youth dancing group. I he whakakato mai ai tau olunga alu isa. Koe tau olunga hono wa. Ko ana makalita finau. E whamatala ko mau heni. Ko kau mai a ana makalita finau. Pea me he Fia Academy, Dancing Academy me au kalani New Zealand. Hoa fia au pito ai pou mai ai Fia Dancing Academy ki he tau mai moa tau olunga o i wike Heilala o ko lawei ne nau kau mai i he tau ko osi o nau toi whakafolau mai pe e nau kau fine mui ko pou ki he mai moa tau olunga i Tongani. Ana makalita finau mo ne whiauhi i he tau nima ki he tau walu koe kalasi uruaki o e tau whiauhi e whiawhini. O fie whakaonga atu pē ki he tau ngai tau olunga o e whiawhini. O kuia e whoke whangi whakamatala koe ni o ko Tuku'aho. Kau ku whainga maali ho ki whakamatala pea tuku mai. Pea kai o whakaofa au pito pēia. Lava mai ho tau olunga whakahoko e ne tau olunga. Kai me atu o ngata mai ki. Pea me matanga. Toi e kaurang tua pēni. Kau tā mea. Tuola heo pito. Ai kaurang tua kani. I kalas koe ni e tau nima ki he walu, koe ngahi pale e tolu, koe pale uloaki, koe panga e tahafe, koe pale hono wa, koe panga e nima e walu ngeau, pea koe pale hono tolu, koe panga e nima ngeau. Pea koe weai mo e whakahounga panga e ua ngeau ki ha ki nau tolu koe e ika e kau i he mau pale uloaki ua mo e tolu. Talunga hono wa, ana makalita finau. Pentisio e ben mo. Heilala me i peka kaurang tua minusila pe mo i peka toki. No whenga ki peitongani. Ko anani.
maali e tau olunga, pea maali e tā. Ko ana makarita whina wia, me he Fia Dance Academy, me Akalani New Zealand. Ko no fasi tau olunga, ko e toli fisi. Ko e tau olunga whakaosi i he kalasi i uluaki, aki nau tolu koe ni i he tau nima ki he tau walu, e whakaosi mai ai Queen e seta Meliame po uhasikuea. Koe ki kaunanga koe nio kune tau nima. Loto lahi whiunga ke ne kau mai, e veipa i he whiauhi koe ne kalasi nongai whanau whiwhine i ki, i he mistau olunga, wike Heilala ua whi ua wha. Tau whakaunga to e tau ngahi pale ki he whiawhini. Kalasi uluaki, tau nima ki he walu, pale uluaki, paangai tahawhi, pale hono ua, paangai walu ngeau, pale hono tolu, koe paangai nima ngeau. Koe kalasi hono ua, koe tau hiwa ki he hongo fulu maua, pea koe ngahi pale ki ai, o peheni, pale uluaki, koe paangai tahawhi nima ngeau, koe pale hono ua, koe paangai tahawhi, koe pale hono tolu, koe paangai walu ngeau. Pea moe whakahounga, koe paangai e tolu ngeau, ki a kinau tolu, e kai kau i he ngai maupale uruaki ua moe tolu. Ko e kalasi whakaosia e whanau whewhine la lahi ange, taha tolu ki he taha fitu, ko e pare uruaki ko e panga e uafe. Pale hono ua, ko e panga e tahafe ni mangeau, pea ko e pale hono tolu, ko e panga e tahafe. Pea moe whakahounga, panga e ni mangeau, ma kinau tolu, ko toa pe ne poupou mai ki he kalasi ko ia. Ange ko whakahoha ane nai ange, o ku toko hongo fulu mahiwa ai kau tau olunga e whiawhini, toko tolu ki he kulupu uluaki, ai ni e whakaosi mai e kuine seta Meliame po uhasiku ea, ko e kalasi hono ua, o kui ai toko hiwa, pea ko e kalasi whakaosi o kui ai toko fitu. Whawhiawhia ai kau toko lahi mai ai pou ki he tau whiauhi Miss Tau Olunga Junior, wike Heilala o e tau koe ni. Malo kata ka mo paspasi mai a kuine seta, Meliame po uhasiku ea, mo e whiauhi whakaosi o e kalasi i ki. Tau sisi taha ni, tau nima.
Maari e taolunga. Ko kuini e seta me liame po uha sikue aia tau nima. Pea mo e whiauhi whakaosi o e tau motua tau nima ki he tau walu. Pea mono whasi tau olunga ko e toli fisi. Tuu kai ai hao sei, ala mea teki teki, toki luva hao maheni, o ku whai whelu teni. Kata ke tau paspasi mai ala wakakato ia e takai uluaki, pea mo e toko tolu koeni, na nau kau mai ki he whiauhi. Wa malo atu. Te tau hoko atu ki he kalasi hono ua, aia ko nau tolu ia, o ku i he tau mutua, ko tau hiva, ki he tau tahaua. O ku kau mai ki aia e toko hiva koe ni ke nau whiauhi i he kalasi koe ni. E kamatai mai ia e katinia Angelina Fonua. Katinia Angelina Fonua kune tau hongo fulu. Pea mei kolomotua o kune ako i he Tonga Side School. Ko hono whasi tau olunga ki he whiawhini, ko he halaku o papa. Ko e whamatala ki he teunga o Katinia, o ku pehe ko hono teunga, ko e kawha na e tui he ne whangamehitanga, pea ko hono vesa, ko e pure oto na e ukufia he ne whangatamai, mei he wafu whaua. Ko hono kahoa ko e pipitongi ko tui ki he Heilala o e api ko angi lilo me he kalio mawaitangi. Pea ko hono teki teki ko e pulu ko tui whakamatala i akau he ne whanga kui. Mo kata kai paspasi mai a Katinia Angelina Fonua pea mei kolomotua tau hongo fulu. Hallelujah.
Katinia Angelina Fonua ia tau hongo fulu, pea me i kolo motua hune ako i he Tonga Side School. Ko e urak fe auhia o i kalasi hono wa, tau hiva ki he tau taha wa, pea ko no fasi tau olunga ko e hala kua papa. E hoko mai heni a Adele Uhila i he tua koeni o Katinia, pea kahiria Adele ke teu mai a siweli paia he ofa fatafehi, fika tolu ia, o tau whiauhi ki he whiawhini e kalasi hono wā. Koe kalasi poko ni o nau toko hiva. Ai kau whiauhi. Oku o atu heni ai whamalo, pea moe whakaamu ke hoko pehea toi pe ai sponsor ai ngahi kautaha koe ni o e tau Heilala Festival. I'd like to acknowledge our Heilala Supreme sponsor, Fiji Airways, our Heilala Elite sponsors, MBF Bank, the Chinese Embassy, New Zealand High Commissioner to Tonga's Office, Wehoko Arts, Titicel, and Tonga Power Limited. Our Heilala Platinum sponsors, to the National Reserve Bank of Tonga, PSB Bank, Lion Lika, Spare Parts Zone, Little Italy Hotel and Restaurant. Kataki ka mo paspasi maya Adele Uhila. Holope ho mo mea ngo tamaiki whakalangi. Mai kau whakamau. Pea pehe ki he kakai ho tau whonua na ulo nuku mai he whiawhini. Ko hoku hingoa ko Adele Uhila. Tau hongo fulu. Me he api ko tali ki haa moa, tongo le leka haa pai, pea moe malau o vai lahi. Toa ko vai popua, pea moe hala tupou lahi paho. Ko eku tangata aiki ko Jeffrey Uhila, o kune taki mai pe au ki loto. Ko eku whae ko Pelinda Heki Suva Loka Katisi, tau wha Uhila, ko e Mr. Alunga Junior eni o e tau tahiwa hiwa ua. Ko hoku teunga, ko e ngatu uli, tui ki aia la ikaka, fungani ake a lou kie, na e tā maia me he matawhale e kufanga kui, me he api ko tali ki haa moa, me i tongo leleka. Whakafolau maia ki he hala tupou lahi o whai ai hano ngauhi, ki he api ko makatangi. Ko hoku kahoa mo e teki teki, ko i lau ikaka, me he futoa ko vai popua. Fungani ake pe lou kie, ke whai aki hono sani i mo hono teui, ki ha aho o veivo saki. Ko hoku pule oto, me he malau o vai lahi, na si folau mai mo e kufanga kui. Ko hoku whangi inge esfingota i hoku teunga na tufi ia. Me he tufi mai ia he kufanga tamai, me he liku ko matoto,
mata mahina mi vavaulahi. Ko hoku kie ko e whauna e kako whakahaapai he whine eiki. O noo ki he kawhapulu me hoku ki api masiwape ko makatangi. Ko ku whasta olunga ko e ofa me muri a fusipala o ku hiwa e atuia e kalapu fofo a ngā mei pahu. Mo kataka paspasi mai a te olu hila.
Feel